Croeso I Teledu Tyle. Heddi ni'n mynd I edrych ar yr app o'r enw Popplet Lite. Mae hwn ar gyfer creu map meddwl. Felly ni'n mynd I glicio ar Popplet Lite. Mae hwn yn rad ac yn ddim ar y siop apiau. Beth chi'n cael wedyn yw tudalen gwag. Mae eisiau clicio ar yr olwyn ar gyfer dechrau creu eich map meddwl chi. Felly, make new Poppl. Ac I chi'n gallu rhoi hwn gyda'ch bys chi'n unrhyw le I chi eisiau. Efallai bod chi moyn newid y lliw. Newn ni fe'n las. Ac I fi yn mynd I ofyn am yn fap meddwl I yn mynd I fod am y fferm. A fi'n mynd I ddweud beth sydd ar y fferm. Marc. Ar y fferm. Iawn, beth sydd ar y fferm. A gallwch chi wneud yn fwy neu yn llai os chi eisiau. A ni'n mynd I roi yn y canol. Ac o gwmpas wedyn mae yna 4 smotyn. Os cliciwch chi ar hwnna, mae'n cysylltu wedyn ar Poppl I chi'n dechrau creu. Felly, beth wedyn ni? Fi'n credu trwy hyn, fi'n mynd I ysgrifennu rhywbeth yn goch, a fi'n credu beth sydd ar y fferm, fi'n credu bod fi'n mynd I weld ci yno. Iawn, ci. Nôl wedyn, i'r un arall. Dewch ni A creu beth arall. Fi'n credu bod ni'n mynd I weld rhyw fath o fuwch yno. Felly, cyn I fi ddechrau'r gwaith yma fe sy ar y we edrych am llun. Felly, fi wedi achub llun os a fi'n lyfrgell I. Mae yna credwch neu beidio. Mae yna lun o fuwch. Dyna ni. Mae yna fuwch. Ac un peth arall, fi'n credu, newn ni fe, sy'n ni moyn hwnna, delete. Ni'n mynd I newid yn wyrdd, a ni'n mynd I ysgrifennu lawr tractor gwyrdd. Felly, dyma'n rhai o'n syniadau I, dyma'n fap meddwl I, ar gyfer beth sydd ar y fferm. Ac I gadw hwnna, neu uwch lwytho fe I J2 launch, cofiwch, mae rhaid exporto, mae rhaid rhoi yn eich lluniau chi. Felly mae eisiau export, wedyn save JPEG, a mae'n gweud image has been successfully saved in photo library.